Omutunzi wa Vision Group Alex Mugarura naagira ngu bwanyima y'okucondooza nk'oku baakubaasa kwongyera aha buheereza bwabo, bashangire ngu abareebi nibeetenga kureeba amakuru g'eihangwe eshaaha mukaaga eki bakozireho. Niinyenda kusiima abareebi ba TV West mwena ahi muri ahabwa rukundo ei mutworekire. Tugire kureeba ngu nimukunda amahurire n'ahabw'ekyo kwongyera aha gakyenkyeire tubareeteire ag'eihangwe kurugiirira omu research ei twakozire nka marketing tukashanga ngu nimwenda amahurire so kuruga eriizooba twatandika amahurire aga shaaha mukaaga ag'eihangwe agu twetsire ag'eihangwe. Amakuru aga gaatandika eriizooba aha shaaha mukaaga kandi nigaza kuba nigazaho buri izooba kuruga Orwokubanza kuhika Orwakataano. Ronald Santana ori maneja wa TV West Yaayebaza abareebi ahabw'obuhagizi kandi yaashaba kwongyera kubahagira obwo arikubahamiza ngu baine puroguraamu ensya eziriyo niziija kandi ezi baraakunde kandi ngu n'obuheereza nibwija kweyongyera kubonera. Kandi omu puroguraamu ezi nimwo tureeteire na ag'eihangwe. Ag'eihangwe n'amakuru kandi tushazireho kugira ngu omu ihangwe tubaase okubareetera bimwe aha bintu ebirikuba nibigyenda omu maisho omu kicweka kyaitu ekya Ankole. Kandi tubireete omu nshonda zoona, omu makuru ag'aheeru, omu g'eby'emizaano, byona tubaase kandi okureka ngu byabahikaho, mwabaasa kandi okubyetegyereza kandi mwongyere n'okutukunda n'okutuhagira ahabw'okuba tushangire ngu abantu nibakunda munonga okumanya ebintu ebirikuba nibigyenda omu maisho omu byanga byabo n'omu myanya erikuba ebahereire. Twagambaho na bamwe abaabaasa kureeba amakuru g'eriizooba aha shaaha mukaaga kandi baayebaza obuheereza bwa TV West ahabw'amakuru aga Obwo barikugira ngu nikiza kubahwera kumanya bingi ebirikubaho omu kyanga kyabo. Nobaasa kushanga omuntu abaire ataine, abamwe babaire abari namunonga abantu abarikukora nk'ekiro babaire batakubaasa kureeba agakyenkyeire aga shaaha ibiri ahabw'okuba nibaba bari aha murimo. So abarikusiiba omuka, abarikusiiba aha nibabaasa kureeba aga amahurire ag'omu ihangwe shaaha mukaga n'eshaaha nungi omuntu nooba nooyetebeekanisa kuza kukora ekiro namunonga abarikukora ekiro nibabaasa kumanya ekiri yaaza kutaaha omu tawuni naaba naamanya ekintu ekyafa omu ihanga. n'aheeru. Yantwenda kwebaza TV West ahabw'amakuru ag'eihangwe ahakuba obumwe obaire notaaha otaaha omu mwazyo obumwe oferwa egyo bulletin y'omu mwazyo oferwa bingi eby'okureeba omu makuru kwonka erizooba obu batandika kugateeraho omu ihangwe ningira turagaruke kugaferwa. Abakozi ba TV West baahamiza abareebi ku barikuza kwongyera aha buheereza kandi baamanyisa abantu boona nk'oku baakubaasa kureeba puroguraamu hamwe n'amakuru agaahweireho aha mukutu gwabo nainga shi webusayiti. So abantu abari okwo aheeru tibakora amakuru kuruga aha TV honka, kwonka nibabaasa kugareeba kurabira aha website ya TV West eri ya www.tvwest.co.ug. Twine Twitter handles, twine Facebook accounts, so ahantu hoona ahu orikuba ori nooba orikubaasa kureeba amakuru kuruga aha TV West. Omu kukora eki, manegimenti ya TV West neehamya ngu abareebi baabo nibaza kutunga amakuru ago goona agarikubaho omu kyanga kyabo hamwe n'eihanga ryabo. Amakuru aga gaashakwa Rachel Nankunda.